Neli langsok dampo, lason nangchongthui dundun jale he pharo ke he. Anke nang-ingki dunpo, neli thakthak ke. Anke nelitum ke puri ap na susi do mati. Anke hem ta chelo vingvang titi, anke gari sangti phur vangpo, dak gari pasangkok titi mati, la neli hem athengno lo. Anke vangpo anke son ehem angden vangpo anke edi nangsan pon ra titi alo ti. Anke neli chehang athai ta ave, ahem ta helo vingvang. Anke neli hem asor le puta, hem ta nangdodunde kachongdatpo dokok titi ale. Anke vangdet pikpik po anke, borjos pen edi nangsan pon ra po anke, ram ajo si nangpondet titi alo neliphan ke. Rakesh pusi bai ke neli ke amen chinine. Thanlo. Neli bai non abang ke neli therak memelo anke amonit aphan ta nep longle si neli nanglitum aphan nangchiningri abang nangpalong pithekte pi alo neli abang ke. Neli nangchiningri dun abang ke ahok kangsai nangji pi alo laso amonit aphan abang ke. Pen nangchopondetlo mati. Anke neli abang ke hingno ikdun daklo. Ajo si kevang la. Soibi lom, 6:30 lahai lom he. Abo. Pilo nangpupu ka? Man neliphan nangdokde pulote. Nangli chor aphan ta nangpathi piloji lapen neli methang ta chepathilo he pi asi nang ther ther. Go. Hamphang asong do-an aphan sitame neliphan ahok kangsai kelongji aphansi nanglitum aphan sitame nangchiningri. La, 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 thanpe, thanpe. Hamphang asong do-an aphan sitame neli chiningrilo ahok kangsai kelongji aphan. La gari anchot bon ladak ke. Gari abang cheponlongledetlo de. Ponlongledetlo. Agosto 5 tarik pensi neli hem asor Juli le kopi abang ke kesung kopondetlo. Amat ke neli ta kechongdat damjui titi amat neli ta hem vanglongdet pachot pachar amatsi. Neli ta lasi. Aso kachelang randet aphuthak abang ke Rakesh Bihari pu lasi vangpo chosan pon thorthor titi amatsi chelang ran damdet ta. Amatsi neli ta chethekdun longledet amatsi. Non la pini 12 tarik anonsi neli ta khobor chelong rong ma chet aphoto situ ta chetheklong amatsi neli sitame hamphang asong do-an sitame neli ahin pen abang ke ahok akangsai la Rakesh Bihari aphan ingsai long nangji pusi songsar do-an aphan sitame neli ahin pen ke chiningri dun-iklo. Neli hem asor Rakesh Bihari kipupu abang ke nangli pini hem nangpenan aphan nangpathi piloji pusi kepupu nangdunde pute pusi nangketherther tang neli hem asor aphan ta. Rakesh Bihari ke gari si tang kacheselai. Gari ta non ta neli hem adung si do. Ke amonit aphan ta tove neli khobor chelong pen, photo chetheklong pen amat chiri dunlo, longdunde pen. Sangti nangkesang. Gari nangkeselai ma, sangti nangkachesang.